Высокоточное оружие и крылатые ракеты для украинской армии будет производить Южный машиностроительный завод. Президент Порошенко поручил включить эту продукцию в государственный оборонный заказ на будущий год. Там же, в Днепропетровске, президент сообщил, что подписал закон, который позволит заочно судить Януковича и его младореформаторов, а еще дает право конфисковать их имущество. В полной соответствии с Конституцией и международным правом, щоб вони отримали належне за ті злочини, які чинилися проти українського народу. Щоб вони понесли ту відповідальність за ті події, які зараз розгорнуті в Україні, думаючи, що це їх врятує. Навпаки, відповідальність є і буде невідворотній.